Skipta skoðanum mín er einhvernig mál. Mér finnst það svo ótrúlega mikilvægt. Legðu þitt að morgum til að gera bæðið fyrir að betri stað. Bjarney Arnaldsdóttir, yfirlögreglu stjóri á Suðurnesjunum. Nei, yfirlögreglu þjónn. Yfirlögreglu þjónn? Já. Já, betur það eigin muni þar á. Nei, það bara lögreglu stjóri. Ah. Það lögfræðingur. Það svoleiðis. Já. Ok, alltaf að maður læra eitthvað nýtt. Já. Velkomin 24/7. Já, takk fyrir. Gott að fá þig. Takk. Ég ætla bara að vinda mig strax í þetta. Já. Ekki að tjóna núna við þetta. Botnaði þetta, lögreglan er? Fagmenn. Fagmenn? Já. Ok. Nei, hún er, já, ég segi fyrst og fremst fagmenn, skemmtileg, krefjandi. Já. Ég. Hvað hérna, nú ertu búin að vera í 20 ár í þessi starfi, ekki? Jú. Það náttúrulega mikið, að við ætla að spyrja það fyrst, hvað mest krefjandi við þetta starf? Mest finnst mér krefjandi eru innri samskipti, innan vinnustæðarins. Ok. Bara skilu það bara, veist, við höfum kannski hérna, það náttúrulega fjölbreytt flóra af fólki sem starfa í lögreglu, sko. Mm-hmm. Og mér hafa oftast, mínar mestu áskorun í starfi hafa verið í tengstum við samskipti innan okkar raða. Mm-hmm. Verkefni sjálfi í lögreglu eru erfið, ég segi það ekki, en líka mörg mjög skemmtileg. Það er allt spektrum á milli gleði og sorgar, sko, mm-hmm. og allt á milli. En hérna, það lærist. Mm-hmm. Það bara, veist, ef við erum bara faglega sterk og vitum hvað erum að gera og þá verkefni sjálft ekkit endilega, ef að þú bara nýtir úrvinnsluna og hérna félagastöðningin og annað, þá situr þetta ekkit eftir, sko. Mm-hmm. Almennt ekki. Nei, en það bara samskipta eins og skilur ólíkar nálganir eða... Já, ég meina kannski meira þegar ég náttúrulega komin aðeins hærra, þá verður náttúrulega kannski, já, ólíkar skoðanir eða nálganir því hvað sýn við erum viljum mm-hmm. innan starfsins og, úst, lögreglan ekkit yfir það hafin að hafa ykkur sýn í starfseminni, sko, við erum bara... Ég líti á þetta bara, heitir bara fyrirtæki, mm-hmm. þó við sem ríkis rekin og hérna eina grunnstofa samfélagsins, en þá þurfum við samt að hugsta þannig að við erum fyrst og fremst að þjónusta fólk og hvernig getum við veitt bestu þjónustuna. Mm-hmm. Og ég held við höfum ekkert verið allt of duglega nálgast eða þannig, en ég trúi því að við sem að færast þangað, miklu í ríkara mæli. Mm-hmm. Hversu mikilvæg er lögreglan? Ég meina, hún er náttúrulega bara gríðarlega mikilvæg, ég meina að halda upp í lögum reglum og að samfélagi virki, þá þarf að vera eitthverju sem standa vörðum það, sko, og hérna, en líka þannig að fólk vilja leita til okkar, við erum ekki vondafólkið, sko, mm-hmm. við erum bara hvað sem það er, ef að fólk lendir í því að það veit ekki hvað það á að fá svar við ykkur sem er ekkit endilega lögreglumál, mm-hmm. það virðist oft hringja í okkur, skilu, eða koma stöðin og spurja. Mm-hmm. Og þá er okkur hlutur eitthvað leiðbina um hvert ekki það leita með þetta erindi ef það er ekki lögreglumál, sko. Mm-hmm. Við erum aldrei að segja, ég veit ekki hvað það að gera þetta, sko. Við hefum mm-hmm. eifa frekar að hjálpa þeim að finna lausn á sínum málum, hvort mm-hmm. þó sé ekki endilega lögreglumál. Af hverju er maður var sig eins og þegar maður labbaði bara í leifstöð? Henni er eftirlýst. Vist, fólk þar og svona, ja. Eða maður sér lögreglu fólk, bara lögreglu búning, af hverju verður maður pínu, þó maður ekki gert þetta að sér, af hverju verður maður pínu varum sig? Já, ég meina, ég vera sjálf, já. Skilur, því ég held að þetta sé bara eðli mannsins að hérna lögreglan sé nálægt, þá frekar að veita manni ör, ég held að þetta sé bara lúmsku virðing, þetta er bara virðing, mm. ég vona að þetta sé virðing fyrir starfinu. En hún á, já, sumir er rætt í lögguna. Mm-hmm. Það er bara, og hafa kannski aldrei lent í löggunni, sko. Mm-hmm. En hérna, þessum er svo mikilvægt að hérna í starfinu við séum að nálgast börn og ungmenni bara, víst, á, í bara spjallinu og annað að við séum bara að fólk vilji koma að tala við okkur, sko. Mm-hmm. Hversu jafnvæði þar með, víst, að vera, er hægt að vera óvinalegur sem lögreglumaður? Ég segi nei. Ok. Alls ekki. Mm-hmm. Ekki sem lögreglumaður og, veistu, maður myndi vilja að, hérna,
að fleiri væru þar sko myndu hérna ég ætla að kíkja hérna í íþróttahúsi í kaffi eða ég ætla ja hey hvað segir þú hvað heitir þú og ég heiti þetta og margir lögreglumenn vill ekki segja hvað heita en ég mér það bara misjafnar skoðanir á því sko þannig að kannski ekki mikill munur á þér sem manneskju og lögreglukonunni eða ekki þar sem ég nei það vita allir hver ég en þar ég lögreglumaður í mínu bara heima bæ Hvað það? Að vera alast upp í þessum bæ og vera... Já, ég myndi segja bara forréttindi, sko. Mm-hmm. Ég, hérna, tengslanetti stórt og, hérna, úst, fólk hringir í mig og ég get líka tekið upp síman eða send tölupost á eitthvað sem bara ókynnt mig sem þetta og ég fæ mjög góða, hvað sé, svörun. Mm-hmm. Ég, hérna, ég held að það sé styrkur. Mér finnst að hann meiri styrkur heldur en auðvitað hef ég verið í fríi og einhver ósátt að vera afgreiðsla máli hjá okkur og ég hef bara verið kallað í mig og vill fá svör við því sko. Og ég kannski að leiðandi litla stráki minn sko. Mm-hmm. En ég tala þá bara við þau sko. Ég ekkert að hérna, vísa þeim frá mm-hmm. en mann ekkert alveg sátt við það sko. Mér finnst að svona, þessi mörka að hérna, sérstaklega mann með börni sín sko. Mér vill ekki að fólk segja kannski að innan gæsilega ónáða mann í frítímanum þegar börnin maður sér með manni. Mm-hmm. Veist, það svona, veist, að því mann alltaf í vinnunni hvort þið sko, að þau fá ekki smá tíma með sínu, með mömmu mm-hmm. eða pappa, pappin líka lögga sko, þannig að þetta svona já, þau kannski þekki ekki annars svo sem. Nei, sindur það einhver mörg þar eða? Með? Með það ef fólk að nálgast þig? Nei, ég hef aldrei sett neitt mörg sko Nei. Og það kannski getur hefur kannski verið gallið stundum, ég er vill alls ekki gera það Skildi, hvað hérna, hvað enginir góðan lögreglu mann? Lausnamaður, sveigjanlegur, faglega sterkur, jákvæður, liðsmaður. Mm. Við erum svolítið að hérna, núna þau erum að ráða nýtt fólk og hérna, við erum náttúrulega stöndu fram fyrir því að við erum að ráða mikið af fólki sem ekki faglærðir lögreglumenn, sem eru bara hafa ekki farið gegnum námið eða neitt og það rauninni það sem við bara leggjum upp bara að taka spjall og svo spyrum ertu liðsmaður? Og af hverju ertu liðsmaður? Veist, þetta bara, við erum náttúrulega að vinna í teimum og hérna að þurfa allir að leggja sitt á mörgum, við höfum hver og einn hefur sína kosti og galla og virkja það og hjálpa stað og hérna, já ég veist þetta svona súmera mest svona þetta er það sem við erum alveg, ég myndi vilja sjá ykkur með einasta lögreglumanni Hvernig fær maður einhverjum leiti að móta sér teimi sjálfur eða þú veist einstaklega sem voru með mestum tímum á vakt eða svoleiðis eða þú veist hversu hvernig get ég orðað þetta eða stundum það maður bara líka að vinna með fólki sem ólíkt manni og maður bara dansa í kringum það en hversu mikið þú veist fær maður að velja einhverjum sem maður vinnu með eða þú veist, þessi samsett út ykkur mismændi styrklingum og svona sem kann samt, líka samt vel við eða er þetta bara starf sem við þurfum að sinna og komast að því þrátt fyrir að þú virðist að vinna með ólíkum típum og svo framvegis Já, þú hefur eiginlega ekkert valið þetta Nei. Það þér, þú bara veist kannski ekki daginn og undan með, þú veist ekki daginn undan, þú veist að bara morgun þú mætir eða kvöldið með ykkur úr að vinna sko. En það er náttúrulega ákveðin kjarni allan hjá okkur, en svo er þannig veist ekkert hver mætir þann daginn sko. Þannig veist mögulega ekki hvað hann heitir sko. Mm-hmm. Það ég allan að en kannski í dag vitum við að við erum svo fá í lögreglunni en ekki hjá okkur á Suðurnesjum þá erum við svona, þá erum við ennþá með vaktkerfi þannig að við vinnum með sama hópnum mm-hmm. en við erum með stóra vakt eða svona þokkalega stóra vakt mm-hmm. þannig að þú getur verið að vinna með 8-9 mismunandi einstaklingum mm-hmm. Hvernig hérna langar að spyrja, hvernig hefur verið að, þú getur bara líst í hvernig hefur verið að vera kona í þessu 20 ára og vinna sig á þann stað sem þú ert á mm. en hérna, hvernig hefur það verið samt, þú veist þessi mér að koma inn í kannski veist, hvernig finnur einhvern mun á, tekur eftir einhvern mun, hefur verið tekið eftir einhvern mun, hvort þú sért kona að kalla vinna þau upp, eða hvernig við þor kannski annað fólk hefur á konjulegur búðum eða kall eða, þú veist, hvernig hefur verið að vera kona í þessum heimi? Persónlega hef ég ekki fundið mjög mikið fyrir því en okay. hérna, en ég trúi því alveg að margar finni fyrir því mm-hmm. veist, og hérna nei, bara í umræðinu þó okkur hafa farið fjölga
talsvert í lögreglunni konum að þá hérna er samt bara núna seinast þessari viku fór ég í smá verkefni og maður taki nýla og þá bara hvað segir stráka mínir Veist, samt er maður með dinglandi tagl undan húunu skilu mm. þetta bara, þetta svo ríkt kannski í menningunni hjá okkur, þetta séu allt kallar sko, eða strákar og fundu sér sýstundu núna já, hvað segir strákar og svona en það ekkit, þetta trufla mikið neitt sko jú, ég meina öll, ég veist, ég hef náttúrulega farið leið í lögreglunni og ansi kannski bratt upp í starfstæðanum og alveg fengið að heyra, ég hef fengið þetta að því ég kona ekki að því ég var hæfust, skilu eða hérna en jú, jú, kannski þegar maður aðeins yngri þá svona lét maður að trufla sig inn, hér inni, sko en ég lét aldrei að sjá á mér þannig, sko en ég hef aftalið ótrúlega góða lögreglumenn sem hafa stutt mig áfram, sko, mín er nánustu samstagsfélaga bara frá fyrstu hvað maður að segja, fyrsta stöðu heiti sem ég fekk umfram lögreglumann sko, þá hafði ég, veist, ég nokkra svona eldri en ég allan að lögreglumenn því ég voru að vinna í lögregluskólanum alveg frábara samstarfsmenn veist, og þar, ég held ég að við lendi mestu áskorunni þar sem kona í starfi en það var frá nemanda en ekki samstarfsmanni það var svona já, það svona satt mest í mér sko en hérna, og ég man það ennþá það er, veist, ég 14 ár síðan eða já, skilu já. En hérna það er, já, en ég er ekki dans og rósum en þetta Nei. Er heldur ekkit erfið en heldur en kannski fyrir einhvern annan sko. Nei, en sér þetta einhvern tekur eftir einhverjum mun þess að þú ert bara díla við einstaklinga hvernig við þor þeir hafa til mjög spjöndi Nei. Ég finn það, hef ekki fundið það Nei. Algjörlega, en hvernig Nú ætlaði að koma að spurningu, spurði á hann. Búin að 20 ára í þessu, mikið álag, náttúrulega. Hvernig, hérna, við heldum maður sinna svona krefandi starfi í svona langan tíma? Við hugsa vel heilsuna. Já. Hreyfingu, viðrun, segi ég, og hérna, nú myndur ekki margir hlægi og kunna að hérna stíga út, veist, en ég ekki duglega við það, sko. Vist, ég á alltaf mikið orlóð til dæmis og ég, að því mér finnst ennþá svo gaman í vinnunni, sko þannig að það kannski hérna, já og vinna bara vinna með fólkinu en ég held að það sé númer 1, 2 og 3 ég, flesti lögreglumenn leggja mikið upp úr því að sinna hreyfingu og ég held núna svona meir í dag erum við duglegri kannski í einhvers konar viðrun sem var alls ekki rætt einu sinni þegar ég var að byrja sko, sem er ekki lengra síðan sko. Það er bara tabú að taka sér í rauninni bara fíja nei skilur að viðra starfi að við bara erfiðu verkefni já, en að halda já, sér, halda já, sér já. Að fara í viðrun að fara til sálfræðings já, eða já, hérna, já, viðst, að félaga stuðningur en annað viðst, hérna, ég meni það er alveg rætt það er alveg, viðst, sjálfsvíð lögreglumanna er alveg há prósenta sko, á landinu, en hérna ég vona svo sannarlega við sem er betri stað í dag og hérna maður ræður það bara, býður alltaf að fyrst ef maður sér eitthvað skilu hjá, viðst býður þess að viltu ekki gera þetta við hefum rétt á þessu, við þurfum ekki að borga þetta sjálf að fara til sálfræðings eða einhvers konar viðrun býður samtalið, viðst, þessi að fylgjast með hvort öðru. Ég heldur séum að það er svona meira í því í dag með yngri lögreglumönnum þá er þetta bara er allt upp á borðum Það er svona, já klálega, svona. Svefnin, skilur við, en náttúrulega vaktavinnan er erfið og ég er endur ekki búin að vera veist, af þessum 20 árum hef ég kannski verið í vaktavinnu já, helmingin en ég fílaði vaktavinnuna sko, hún hendaði mig mjög vel ég hef stundu spurt minn lögreglustjóra get ég verið yfirlögregluþjónn í vaktavinnu sko, en þetta er dagvinnu starf en svo það kemur örgla svo tímapunktur á lífskeiðinu þegar maður næra ákveðnum aldrei maður fer að finna fyrir þessu og ég kannski sloppið við það sko, að ég er ennþá ung með að við marga aðra sko. Og hefur hugað vel að sjálfur líka já, ég geri það en hérna er krefjandi aðskilja að taka starfið heim í rauninni skilur aðskilaðurinn og sleppa tökunum á því kannski eða já, ekki lögregluverkefnin ég náttúrulega kannski erfitt fyrir mig að segja þetta út af
fyrir ekki, ég dótturinn að ringa hérna. Allt í góðu. Mamma! Það hérna, eins og ég segi, það miklu meira áskorana fyrir mig í dag sem stjórnanda. Það hef ég, fyrstum sinn tók ég mikið með mér heim. Mm-hmm. Og vakandi og sofandi yfir því hvernig ég geti mögulega leist þetta verkefni og heimfærtin þannig eins og maður sé alltaf að reyna að gera allt eins og veist maður, að aðri skilji það sem maður er að reyna að fá fram sko, hvert við viljum fara og hafa ykkur að framtíða sín, ekki bara mæta því vinnuna, stimpla sig inn og stimpla sig út skilju, veist það er miklu meiri dýft í starfinu heldur en það sko, mm-hmm. bara að vera hérna vera meira proaktiv og vera svolítið svona já, út á við mm-hmm. meiri bara sýnileg og hérna þjónusta og úst, en hérna en ekki verkefni sem slík, lögregluverkefni hef ég ekki farið með heim sko. Mm-hmm. ekki nema einu sinni og úst, hérna, bara, það er maður fyrir svona kannski á vettang sem er bara það hérna já, maður getur bara sagt ljótur mm-hmm. að auðvitað kannski eitt, tvo daga þú lokar augun og endur minningan að koma sko, en svo bara ef það yrði lengri tími þá myndir hérna þurfa eitthvað frekar aðstoð mm-hmm. en það bara eins og ég sagði áður, myndist áðan þá það þessi félagastuðningu sem að kemur okkur ansi langt sko. Mm-hmm. og við erum þjálfuð í því sko. Mm-hmm. við erum með fólk sem fær þjálfun í því að veita félagastuðning að sjá einhver einkenni hjá hvort öðru Veist, ef ég vön að vera alltaf alveg ógislega hress og, veist, og svo er ég bara, heyrist ekki stafið frá mér einhverja daga, það er eitthvað fylgjast með þessu eða bara einhver viðbrá á vettvangi sem að þú veitir athygli þú ræði það, skilur mm-hmm. var eitthvað þarna vilt, og svo náttúrulega er tekið viðrunafundur eftir erfið verkefni sko, mm-hmm. með öllu saman sko. Mm-hmm. bæði þá sjúkraflutningamönnum og lögreglu saman og það virðist vera eins og fólk er tilbúin til að tala og berskjaldi sér með það líka. Já, miklu meira. Já. Með þessi dag hef ég bara fengið lögreglumenn til mín veist, og rætt verkefni sko. Mm-hmm. Veist, inn bara inn á skrifstofu yfirlögregluþjóninni sko, sem hefði ekki verið gert. Nei. Ég hef aldrei gert það sko. Mm-hmm. Sjálf. En nú ertu með hérna, bakgrunni í viðskiptafræði ekki? Mm-hmm. og í master í lýðhelsu ekki? Íþrótt og heilsufræði. Íþrótt og heilsufræði. Hvað kom til að fórst í löguna? Og hvað hérna, og lærir þetta meðan? Já, svona ég náttúrulega beið bara heima bara með löggubúningin þangað til að ég títus ammálstagurinn hérna rinni í gard og fór á mína fyrstu vakt 20 ára og það var náttúrulega bara til að prófa og ég vann þar í eitthvað 1.5 ári eitthvað og, en ætla alltaf að vera rík þá fór ég viðskiptafræði og hérna á Bifröst fór þar að heimavist og en fór alltaf í löggun á sumrun og veturna og svo bara einn daginn eitt vetrakvöld á Bifröst búið með 2.5 ár og var að fara að klára BS hérna þá sumar ef ég bara hana, hvað að gera þetta sko ég ekkert vit í þessu ég bara sæki mig lögguskóla núna og bara fór En þegar ég fór og var að hætti löggun þá sagði þá verandi yfir hvað ert þú að fara í viðskiptafræði? Þú ert bara að lögga, sko. Ég alveg, ok, ég get ekki ákveðið það núna 22, sko. Mm. Þannig ég kláraði restina bjöðsinnum bara með vinnu. Já. Og hérna svo, veist, var mann alltaf að missa hvað er ásinn sem maður þyrfti að mennta sig í bótt, sko. Það myndi ekkit gerast fyrir manni ef maður er bara með hæstu gráðu og hérna og eina viti væri að vera með einsmarga gráður og geti sótti, sko. Þannig að En svo náttúrulega færðist ég meira út í þessa hérna hreyfingun og annað. Hafi verið var náttúrulega körfubolta bara sem krakki úlingur og hérna hefði vilja vita allt það sem ég kann í dag sko. Mm-hmm. En hérna mikinn áhuga á þannig ég valdi mér meistarum út frá áhugasviði. Ekki út frá það sem myndi nýtast mér í starfi. Mm-hmm. Ég vildi bara læra eitthvað sem að myndi hjálpa mér að verða betri í því sem að ég var þá mikið að æfa allt, alls konar æfingar, sko. Maður var í styrtaþjálfun og crossfit og prófa allt saman. Þannig ég vildi bara vita meira sjálf. Ég vildi ekki vera upp aðra að koma með það. Ég vildi bara kunna þetta sjálf. Þannig ég valdi þetta. En fór þaðan samt svona mikið í þjálfun barna og var þess heiðus aðnótandi að vera
þjálfari lengi þannig að ég einhverja 16 vikur inn í hérna heilsuskóla barnaspítala sem er svona börn sem glímu við offitu og þannig að ég veist, jú, þetta bara áhugasvið þannig að ég valdi það Bara fínt að taka með? Já, ég, bara, þú veist, leitist aðeins Heyri, mér langaði til að trubla ykkur aðeins til að þakka styrtaralunum podcastins, þá vil ég þakka Zooma kærlega fyrir Þetta svona fyrsti staður sem kemur upp í huga minn þegar mér langar að fara eitthvert og fagna og eiga í einstakri upplifun og borða leið hollan og góða mat. Þannig ég mæli með því að fara á Zoomak ef þið viljið fagna einhverju til mig. Þá vil ég þakka ykkur kærlega fyrir að gefa ykkur tíma til að horfa af því að ég mjög þakklátur fyrir það að þið sé að verja ykkar tíma í að horfa og hlusta á 24/7 og án ykkar þá væri ég ekki hér og fengi ekki tækifæri til að gera þetta áfram þannig að bara takk hérlega fyrir og hérna vonandi að þið njóti vel Hvaða bók átt mest áhrif á því og hvað lærir af henni? Það eiginlega bækur en svona mest síðast svona náttúrulega Can't Hurt Me Já, Dave Goggins. Já, bara, veist, það sama hvað, hérna, bjátar á, þú, veist, það bara, hvernig ætla þú að takast á við þetta, sko? Veist, þetta svona, ég náttúrulega bara, ég get ekki eins og nefnt þér einhverja skáldsöðu sem ég lesi, sko, ég bara lesa svona bækur, sko, ég búin að lesa það Combat Effect nokkur sinni, sko, Darren Hardy byrjaði því, sko, og fór svona aðeins að vinna með þetta, veist, af hverju ég að gera þessa hluti, veist, hvernig næri það mig og Svo voru reyndar hérna lögreglu par sem gaf mér Goggins, fannst þetta væri örugglega geggja fyrir mig að lesa þessa bók og það var alveg rétt, sko, og hérna hann oft hérna, sko, þegar ég þarf á því að halda, sko, þá kemur eitthvað svona hérna í heyrun á mér, sko. Og svo líka dert og lít með Brené Brown. Ú, hún mjög góð. Já, hún... Eftir ég las hana hefur hún haft svo mikið talsver áhrif á meiri svona vinnulega sérskilur í fæinu en að Goggins meira bara fyrir mig sem kannski, ég ekki íþróttamaður en svona viðst, það ekkert sér stoppa þig sko, þegar ég svo vilt gera, ef þú vilt fara að hlaupa marathon óæður, það gerði það bara skilur ég ekkert að segja, ekki gera það fólk skilur þó ég að gera það en ég meina þá bara viðst, þú lifir þetta alveg af sko. Það svolítið það samblanda af hérna Goggins og Brené Brown, þetta smá svona harka samband við berskjöldum sem get samtali bandast vel saman, sko. Já, af því að ég myndi segja, viðst, að mann kannski hefur þroskast í það átt eins og Brené var meira með þessa auðmýkt í því sem mann að gera, og skilur, viðst, þú þarft ekki að fara allt á hörkunni, akkur ekki frekar verið bara stoltið auðmjúkur og hérna hugra akkur. Þannig að... David Goggins, það nú margar sögur sem maður bara heimsmet í uppbyggingu, hvað var 700 eða eitthvað Þetta bara, ég, viðst þetta náttúrulega algjörlega galið, náttúrulega ég ekki að segja, skilju, að þetta, viðst en að, það náttúrulega marg sem af hverju hann þarna það sagana svo undan, skilju viðst, hann bara búin að þjáning fyrir honum, hún bara ekki viðst flest mennst fólk, viðst, ekki þarna, skilju, hann nánast ómanneskilju, sko en ég vil ekki vera þar, en það bara það að þú þolir ekki við verðum öll fyrir ykkur sásöka en það bara hvernig ætlaru að takast á við það það val að viðhorf hvernig ætlaði að gera þetta í flestu tilvikum ég hugsa stundu til hans þegar maður að kvarti yfir einhverju sem maður bara ekki að minna á þetta sko já, þú veist maður hættur að sækja í þess að óþægilega hluti sem gefa maður eitthvað sko já. Þú veist, hvort sem maður bara getur verið kuldi eða taka föstu eða hlaupa eitthvað eða eitthvað svona að hugsa maður bara svona hvað maður að hverju maður ekki gera fleiri óþægilega hluti sko Já. Ég fór í göngu með nokkur löggustelpum síðasta vor og ég hafði ekki einu sinni labbað sko esjuna í undirbúning en þetta var bara algjör þetta var klikkun sko, það 22 tíma ganga og okkur hrútfarstinda sem ég aldrei spáð sem er hærri eða sem er hvað sé, lengri heldur en hérna hnjúkurinn Já. Og ég hafði ekki eins og farið í gönguskona mína þannig að þau geti rétt ímyndar aðstæðna því að klára þetta sko, ég hef aldrei verið jafn nálægt í örmagnast en hann var alveg með þarna sko í blandu þá hefði nýlóki jókakennaran á mig Já. Þannig að það var svona líka það stundum var bara þannig að þú sér að ég er búin að fara þannig að viðskiptafræði, íþróttafræði, jóka þetta er bara
Man taka breytur. Já, já, bara veist, það sem að næri mann og gefi manni lífsfyllingu á hverjum tíma, sko. Mm-hmm. Og alltaf eitthvað gott veganest úr einhverju, sko, já. Þó að það sé ekki allt skemmtilegt, sko. Mm-hmm. En það alltaf eitthvað sem maður tekur, eins og allar þessar bækur sem maður les, eru í grunninn margar að fjallum það sama. Mm-hmm. Á mismunandi hátt, en þú nærðir alltaf ykkur smá veganesti mm-hmm. og tekur með þér. En þetta bara svona, já. Sankar í bankan, já, tekur já. Eitt það, eitt já, þarna, já. Pælar hans í því, hálfum hann í. Leggur hans inn og svo reynir hann að gefa frá þér í umræðinni og í því sem verkefni sem hann að hérna sinna á hverjum tíma, sko. Mm-hmm. Mér veist það svona, mér veist það svo heillandi að vera með, þú veist, sín inn í sem nokkrum heimum, skilur mm-hmm. við, þetta einhverju leiti yfirfærst þetta allt, eins og mm-hmm. heilbrigði bara mikilvægt fyrir alla, ekki mm-hmm. bara fólk sem vinnur og ekki bara fyrir fjölskyldumæli með að krakka í skóla mm-hmm. og þú veist, mér svo kannski, þú tengi kannski við að fá þessar upplýsingar úr mismunandi mannlegri vittum mm-hmm. sem gerir mann bara heildstæðar einstakling, sko. Já, já, veist, bara líka að hafa veist, upprunni fólks er líka bara svo misjafn og lífsreynsla mm-hmm. veist, og það líka bara eins og í okkar starfi veist, við vitum ekkert hvað búið ganga á í lífi fólks þegar hittir mm-hmm. okkur mm-hmm. þannig að auðmýktin skilur við þarf að vera þarna sama þó að það sé vera að ausa yfir okkur eitthvað skilur við það sem beinist ekki gagnvart okkur sem persónum, mm-hmm. það bara eitthvað búningur sko. Mm-hmm. Þannig að veist, það versta sem að lögreglum að gera er að taka eitthvað svona persónulega þú verður að hérna átta á því að þetta ekki að beinast gegn Begga eða Batti, skilja, þetta ekki þetta bara búningur og þú ert að hitta kannski fólk á versta tíma í þeirra lífi þennan, veist, á þessara stundu, sko mm-hmm. þau gerir ekki þannig að varpa sínum tilfinningum á þig algjörlega sem að maður myndi örugglega mögulega að gera sjálfu, sko já, já, algjörlega mm. já, það mjög áhugavert hvað helst einu sinni að vera satt sem úrst öðru máli í dag er eitthvað sem þú Já, kannski bara í tengslu það sem ég sagði áðan er að hérna, ég hélt það að eina leiðin til að komast eitthvað áfram væri að mennta mig Já Bara og í gráðum tali sko. Mm-hmm. og já, mjög kappsum og hérna margir myndur að segja of mm-hmm. og hérna en án þess að hérna kom eitthvað illa fram við aðra eða eitthvað svoleiðis en hérna En það bara alls ekki það sem ég segi við hérna, fólk í dag sem að spáði þessu ef það leita tíminn, ég varpa ekki mínu skoðunum til fólk sem spyrir ekki út í það eða eins og við mína bráðan 12 ára stelpu og hérna stjúpsson sko, njóti bara lífsins gera það sem ykkur langar til finni ykkur eitthvað skemmtilegt að gera mm-hmm. Vistu, ég man bara í viðskiptufræðin ef að geggja að vera og bifröst En ég var bara alla daga, bara, hvað ég að gera hérna, sko? En að því að byrja verkefninu og varði að klára það, fannst mér. Mm. Það ekki endilega þannig. Nei. Þess vegna eins og ég fór í íþróttafræðina og það, mm. að því mér varst það ógeðslega gaman. Mm. Og ég meina löggan, hún bara, þetta svo gaman, þetta svo skemmtilegt. Og ég vildi óska þess að hérna, fleiri myndu horfa í þessa átt, sko, út af því að þetta virkilega skemmtilegt og gefandi starf. Mm-hmm. En þú þarft náttúrulega vilja vera í því að hérna, hjálpa fólki, þjónusta fólk mm-hmm. og gefa að þér Það kannski meira að fylgja því sem maður þykir væntum að hefur gaman að ástríðu fyrir maður fyrst að mennta sig bara að því bara Já, ég menna, veist, ég var valla búin ég segi, já, nú ég hætt með því að ég var klára meistranámi þannig ég var fann að skoða annar meistranám og ég var búin að skráa mig í diplunámi opið stjórnsýslu ég, veist, ég bara, er bara, svo er bara, neð, svo er búin að skráa mig í fóristu hérna opið stjórnun í Bifröst, sko, mm-hmm. aðra meistranámi og svo var alltaf, akkur er ég að þessu veist, hvað gefur þetta mér meira, skilu mm-hmm. Þannig að ég meira bara svona farin í eins og ég þá fór ég bara nei, ég ætla að taka bara 180 gráðum og fór ég skraða mig í jókakennara. Já. En það er ekki fyrir, ég er ekki, víst, ég bara gerði þetta fyrir mig. Mm-hmm. En maður var alltaf svona að reyna að sanna sig fyrir ykkur öðrum. Mm-hmm. Þannig að það er kannski að sé aflært, mm-hmm. þú ert ekki að gera neitt nema fyrir sjálfa þeir, sko. Já. Gerðu bara það sem þið langar að því að þig langar það. Mm-hmm. Ekki að þeir ætlast til þess af ykkur samfélaginu mm-hmm. eða já, bara, já. Já, eitt sem fólk sér eftir á, maður tekur bara dánabeði, sko, mm-hmm. að það er að hafa
haga lífi sínu eftir væntingum annara heldur en í staðan fyrir að fylgja þínu í hjarta sko. Já, ég er bara allan daginn. Ég tengi líka við þetta sko og því ég hjálpa alveg mörgum í þessum pælingum með þú veist með menturinna, skilur mm-hmm. að hérna, þú ert kannski búin að fá einhverja reynslu mm-hmm. einhverju starfi kannski 10-20 ár, en þú ert samt með hérna eftir að það hérna BS-gráðan sem hún klárar ekki í viðskiptufræði mm-hmm. eða gráðan sem hún náður ekki í, hún samt að hamla þér einhvern veginn, skilur mig og svona, þetta svona eins og tilhengi okkar eins og við þurfum að menta okkur innan gesalapa, því annars erum við ekki samþykkt já, basically, skilur sem meikar engan sens, því ímyndaður hvað hún var mikla reynslu hana sem hún hefur aldrei fengið í náminu, skilur mm-hmm. mig og hvaða staður komur á við dag mm-hmm. Hvað finnst það að hafa einhverja gráðu með í staðnum sem búst í dag, skilur mig, hann að það er margir sem glíma við þetta, sko. Já, já, og svo er líka svo hellingu sem þú læri bara learn by doing, sko, já, að því að já, þú já. Vilt hérna, veist, ekki vera að koma bara ofur með alla gráður heimsins á bakinu og svo kannt ekki neitt. Nei. Og ekki svona indrækta við fólk, skilur, Nei, eða hérna, veist, þannig að þetta svona Já, já, þetta skemmtilegt, en bara í guðanabæðinu velja sér eitthvað sem að það skemmtilegt. Já, en þú talar á hann hérna, ég vil ekki gefast upp, skilur við. Mm-hmm. Hver hérna, hver lína með þess að vera greitt og halda áfram og sína þrautsu og hérna, keira þetta gegn, kannski verið einhver ár, eða þú veist, aðstaldra við þú bara, er það sem ég vil vera að gera? Mm-hmm. Á ég vera að gera eitthvað annað? Þú veist, auðvitað er þetta fín lína því að ég held að, þú veist, stundum er gengur ekkert allt upp og hlutin eru krefandi og svona en einhverjum tilvikum að þá ertu kannski bara að gera eitthvað sem þú átt ekki verið að gera eða þið langar ekki verið að gera Já, veistu, sko, ég held að ég viti ekki ennþá línuna, ég bara var að ræði þetta við vin minn núna, bara ég svona, er alveg kannski finn ég hann aldrei sko. Hver en hún er þarna en hérna, ég held þú samt finnir það að þú ert alveg upp veist, hana, að þið langar alls ekki að gera þetta Já. Ég held að það sé, og ég vona að það komið flótt í fólki. Mm-hmm. En ég er ennþá að þeim stað, sko, að ég bara geti heldur endalaust áfram já, í þessu starfi, en án þess að gleyma því þó að ég, veist, svona að stíga, veist, það kannski meira þar, þessi þunna, línan að geta gert það líka. Mm-hmm. Svo ég brenni ekki, mann brenni ekki út, sko. Já, og algjörlega. Ég held að það sé svona, veist, þessna er maður að vera að horfa meira í þess átt og hérna, eins og bara hugleyslu og jóka og vera aðeins að, hérna, sko það meira á dýftina en það er eins og griddi, kannski ef þú segir hvað er línan að vera bara, bara að fara alla leið ég gat ekki farið í jóka tíma sko. Þá ákveð bara að taka jóka kennaran af því þá var ég skuldbundi því að klára námið af því ég hafði aldrei, ég var búin að reyna á jóka og ég fór alltaf út ég gat þetta ekki sko. Þannig að ég segi, ok, ef ég á ná þessari tækni ef ég á geta þetta hendi mig bara 200 reitt sko, og græja það Já, ég er svolítið þannig. Já, ekkert svolítið, ég er mjög mikið þannig. Mm-hmm. Þannig að, og ég meina stundu bara, ég var fjölskyldan og vini bara, þegar ég er út í alls konar veðrum út að hlaupa, ég stoppa ekki, sko. Veist, ég læt ekkert veður eitthvað bull stoppa mig, sko. Mm-hmm. Þannig að þó ég síðla sofin og ég fór þarna með vinnu, flög ég tvö sumir á Æslandi sem flugfreða til að gá hvort að löggan væri næsta svona öryggisvörður í loftinu skilji, eða löggan í loftinu og hérna og ég við átti flug um 7 morgun þá er ég bara að fara út klokkan 3 Það er svolítið Já, það er bara 3-4 og tók nokkra kílómetra á hann ég fór að blása árið og, Já, finnir þínu leiði bara Ég er bara að leysa þetta Ég tengi allan að við þetta sko ólinn sko, af því að veist, ég, ef ég skuldmyndi í eitthvað skilja allt eftir, sko. Já, ég, veist, og mér finnst það bara, það hentar mér. Já. Og það var á tímabili sem ég skildi ekki okkur, allir voru ekki eins og ég. Já. Veist, en svo náttúrulega núna ég kannski, ok, ég get ekki gert kröfum það að sé allir nákvæmlega eins og ég, mm-hmm. en ég myndi alveg stundum vilja að aðrir myndi gefa aðeins meira. Mm-hmm. Veist, pínu meira. Veist, það var samt bara kannski þrópað því sem að ég er tilbúin að leggja mig. Já. En hérna, en þetta er jafnbæð. Mm-hmm, algjörlega, hvernig maður dansa með þeirri fólki já. Og þú veist, já, mér ég alveg verið það líka að setja sömu kröfur og aðra og maður setur að sjóla sér sko. Það kannski ekki sangjandi, ég erum mismunandi stað mismunandi þroska stað og... bara alls ekki sangjart Nei. Og hérna líka kannski svona harði lærdómur minni svo tala um áðana hérna í nám þegar veist, er svona
erfiðast þess að ég fór í gegnum í öllu þessu ferli í löggunni sko, það var hann að því að ég bara veistu, ég fór að bara, ég meins að sótti mig sálfræðings að því að ég þetta trublaði mig svo svakalega sko, að ég væri bara akkur eru allir að spá í mér eða að reyna að gera mér lífið erfitt í kennslustofunni, eða veistu, fannst þetta ég upplifði það þannig sko og það var bara svona, hún að Sölvína Konráðsdóttir heitin sko, mjög virti þessum sálfræðum en akkur eru eftir að láta þetta trubla ég mér langar bara að fólki líki vel við mig af hverju þarf ég að líka vel við því? Já, veistu, þetta var ekki flóknar það. Mm-hmm. Það er bara allt í lagi að öllum líki ekki vel við því, einhver líki ekki vel við því. Mm-hmm. Og það er meira svo sjálfsagður réttur þinn að líki ekki vel við alla. Mm-hmm. Þetta var svo mikið dýlbreykar fyrir mig. Veistu, að því maður var alltaf að reyna að þóknast og geðjast öllum, skilur við. Mm-hmm. Og að standa sig og öllum fyndist ég bara eiga vera þarna skilur af því að ég var góð í þessu eða eitthvað skilur svo bara veist hey 90% eru okay þó að séu bara 70% sem eru sátt við mig það bara fínt mm-hmm. það þarf ekki öllum að líka vel við mig mm-hmm. en það ekki verkefni skilur nei svona krafan að sko að vilja öllum þjálíkir ekki eins og sagðir þjálíkir ekki eins og vel við alla skilur mig þannig að nei, nei já hún sagði það er sjálfsagður réttur manneskjunnar að líka ekki vel við alla já, já. Og ég sagði ó, já, en mér líkar ekki illa við neitt, skilur, nei, nei, þannig að við skilur ég já, og ég hef aldrei fundið hatur eða neitt svona, eða svona grimmt í að ykkur skilur mm-hmm. þannig að ég svona en jú, mér líkar ekkit við alla og það bara allt í lægi, sá, mm-hmm. það bara allt í lægi ég já, ok, þá bara, þetta var nóg fyrir mig sko. Þá fara meira örgitið þess að vera já, bara hefur þá bara ferja hana, hún líkar ekki vel um mig það bara allt í lægi, hver er hann, eða hún skilur, veist, það skiptir ekki máli Já, já, en ég held að ég sé eða ég veit ég sterkur karakter. Já, og veist líka hvað stendur fyrir já. Og hvert þú ert að fara já. Og hvað vilt og svona, já, já. Sem mikilvægt til að geta tekið þennan slag, sko. Já, já, bara með skýra sín og ég veit nákvæmlega ég vissi hvert ég ætlaði í þessu starfi skilur, en hérna, og það gerist ansi rætt, miklu hraðar en ég átti von á skilur, en svo trúma líka því bara, það bara lagt í hendunar á manni það sem að, hérna mann getur tekist á við. Þá bara gerir ég það. Það má tekur maður bara slægin. Það tekur maður slægin. Og ekki það sko, ef maður er kannski lært að ekki það að maður hafa allt á hreinu, heldur bara að hafi þá trú að hvað, sama hvað kemur upp og sama hvað áskorunin kemur upp, bara en það sem maður að tækifæra sem maður að stökkva á, mm-hmm. að maður muni díla við á þeim tíma. Já, já. Allan daginn. Hvað ráð hefur þú fengið varandi þína sérfræðikunnáttu sem er það magna og vilt deila með okkur, eða það ömurlegt að þú þurfir að vara okkur við því? Með minnis í lögreglustarfinu hvað ráð ég veit ekki ég á ekki svar við ömulegt ég reyð sinni daginn hérna nei ég ætla ekki að það er mikið nei ég ekki það ekkert sem að veist, ég, eitthvað dýlbreykur fyrir mig í löggunni sko, sem eitthvað hefur gefið mér en hérna Nei. Þú segir áðan með hérna taka, sem lögreglum að taka hlutunum persónulega? Já. Já, ég meina það ekki það magna, það bara eðlilegasti hluturinn í þessu að hérna að skilja milli þess að vera í búning og vera nafn, sko. Mm-hmm. Mér finnst það svolítið, en það ekki magna, mér finnst það bara hluti að starfinu, sko. Mm-hmm. Það mörg sérfræði hérna lögreglumenn, veist, eiga að geta allt einhvern veginn og við erum alveg, veist, ég segi bara mögnu starfstætt að þýleitum til og það er hvort sem það tengist einhverjum alvarlegum brotu gegn líf og líkama eða fjármunabrotum eða hvað sem tala við börn eða hvað, við erum að geta allt sko og hérna ég held í grunninn sé ekkert það veist, það er bara magnað að vera lögreglumæður, ég ætla bara að segja það starfið er bara magnað en getur líka verið ömurlegt en það ekkit svona engin ráð eða neitt slíkt, það bara að hérna fylgja hjartanu geta tekið leiðbeningum en, og virk hlustun mér stað kannski, jú, staðist það svona virka hlustunin svona hún á við allt veist, og bæði í samskiptum inn á bara vaktinni, þú veist
þú verður að gefa öllum sigrum til þess að hérna hafa skoðanir eða tjá sig mm-hmm. þú sett ekki sammála mm-hmm. við erum svolítið í því löggunni að hérna rekja það sem næsti sagði því skilur nei, ja. Það ekki rétt eða eitthvað svona en það kannski bara eðli vinnust að almennt mm-hmm. ég get ímynda mér að þurfi líka að vera svona með þetta tilfinningarna sínar og grípinn í og að þú veist, þú ert í einhverju tjögli upp á skrifstofu eða þú ert það er einhver sem kemur og er ógnað þá fer alltaf kerfið ósvöld í gang, skilur mig og þá hvílist aðeins raukruksunin, skilur mig mm-hmm. að læra inn á sig hvaða tilfinningar maður eru upplefa og svona framvegis og grípa inn í og akta, að hega það sér ekki samra með tilfinningar, skilur mig Já, það sannarlega og jú, kannski eitt svona magna sem ég var bara fyrsta árinum sko þegar að, þá vann ég á Keflavíkur flugvelli og var mikið í hliði eins og var, það náttúrulega þegar herinn var sko og vann ég með náttúrulega hérna, hermönum, bandarískum hermönum sem voru náttúrulega bara höfðu verið í reyntuð Navy Seals og þetta var svona að þeir náðu ekki og það voru skuldbundið hertum með að ætla að velja með eitthvað þægilegt land og kom til Íslands og þannig að þeir voru löggur með okkur í hliði og svo þá fóru að ræða þetta fight or flight viðbræðið sko og að þú náttúrulega þá seytlaru sko endorfínu og annað út í allt kerfið og svo gerist ekkit og það gerist oft hjá okkur í lögreglunni þá sem bara ef þetta gerist þá verður að bara go down 50 arbeður skilur eittu orkunni, annars verður feit Nei, veist, það það bara þetta við búum eitthvað til sem verður ekki dúri þessari orku og það gerir ekkert annan að breytast í fitu þannig að ég sagði já, gegja þannig að ég alveg búin að segja hann þetta munið bara, veist, að því maður getur fengið hérna bara forgangsverkefni og það fer allt kerfið á milljón sko, maður færi bara stundum, ég hef alveg fengið gubbuna skil og kerfið er alveg á milljón hérna sko þegar maður undirbúið sig sko, hvað er ég að fara út í svo kemur og það er ekki neitt þú veist, og hvað ég gera allt þetta hvað ég hef bara arbeður eða, veist, ekki bara lemmi eitthvað skil, af því þá ertu búin að hækka þetta allt, þetta svo eins og þetta segja, þú býrðu undir eitthvað átök svo verða kannski ekki átökin hver verða viðbrögð þannig að þú þarft að losa þig við þetta Það það versta sem gerir að bara setjast inn og Fara að slaka á. Ég þarf að slaka á. Úff. Hver uppáhalds tilvinnunin þín og af hverju? I didn't fail it. It was a learning experience. Já. Vist, mér gerir maður mistök, ég veit það ekki. Vist, er hægt að gera mistök? Nei, ég, já, ég, sko, er hægt að gera mistök mm-hmm. ég held sko, jú, það var kannski ekki rétt ákvörun mm-hmm. en ég lærði að henni og ég ætla að gera betur næst mm-hmm. vist, og hérna svo líka hérna vist, hvernig var þetta? Tough situation don't last but tough people do þannig að bara það er alveg ég meina það eru þannig aðstæður í mínu lögreglu liði fyrir já tæpi 2 ár síðan sem reyndu mikið á veist, og það maður þurfti bara bíta á jaxtin bara persónulega sko það var bara svona fjölmiðla matur og annars sko sem að maður hérna en man bara stóð fast við sín gildi sko en þetta var virkilega erfitt sko og mikil reynsla sem maður lærði af og gaf manni fullt í bakvokan sko til þess að hvernig maður á að gera og ekki gera hlutina sko mm-hmm. þannig að þetta svona, já Tengist það saman að vel? Þessi... Já, þessi tvö já. Sko, ég gera það og það hvort sem er í starfi eða, já, ég meina ég allt keppniskap er eiginlega farið úr mér í íþróttum sko, ég var svakala kapsum og ég veist, ég var fyrirlið í úlingaflokki í hverfinu og svona og ef mér fannst broti á mínum veist, samherja þá hjóla ég í það skilu, ég hafa alltaf að reka okkur út, reka mig út skilu, því ég var bara mjög kapsum svona hluti en þarna var ég strax svona verið náungan í staðan verið að spáði hvort til að vinna hann að leik eða eitthvað, voru þetta drullu góðar en það er ekki en skilu, og þá þurfti ég að fara hvað næsta hlaupa þið fara í og því ég fór að byrja að hlaupa eða fór að keppi crossfit og, veist, og ég var í fyrsta crossfit mótun og komst á pattskilu sem var 2009 í skíðabrekkunum í Elliðadalnum hérna skilu það var, veist, maður alveg þarna sko bara all in í því en þetta er allt farið skilu í þessu sko, ég er bara ein með sjálfur mér eitthvað star sko, mér finnst það bara eða með eiginmanninum út að hlaupa og svona sko algjörlega, algjörlega þetta er góð pæling með
hvort það sé raunin hægt að gera mistök af því að veist, við gefum okkur það að maður sé að gera sitt besta á því augnabliki sem maður var að gera þá mm-hmm. við erum mannlega að gera mistök mm-hmm. og ef maður læra því að þetta gerir það verkum að þú öðlast einhverja öðlind sem hjálpa þér í lífinu mm-hmm. þá má alveg fara rökkur því að þetta sé ekki mistök Já, hvort já, ég, einmitt og svo hefur maður aðeins verið núna því við erum með mikið nýju fólki og maður að tala við kannski stjórnendur milli stjórnendur að segja sko veist, þið verðið að leifa þeim að prófa sér áfram þau mm-hmm. verðið að bara fá að prófa þó það klikki bara leiðið þeim að fljúa látu þau bara fara áfram skilu þau eru ekkert að fara að brjóta af sér mm-hmm. veist, þau eru bara veist, já, eins og ég segi, þau bara þau lærið ekki eða þau fá ekki að prófa skilja. Nei, annars þetta ræna þá þorskanum aðeim og reynslunni Já. en sama kannski með uppheldi þú veist, Algjörlega. Að leifa barninu aðeins að reyka sjá mm-hmm. sko, staðan fyrir rétt alltaf upp hjálpar hund sko. Mm-hmm. það ást fyrir mér allan já, ég meina, en mamma, nei, dótti mín segir bara já, ég sé alltaf að hörða og pappi sé svo mjúkur sko, og ég alltaf að þú þakkar mér að seinna þakkar mér að seinna, algjörlega ég hef þá upplöðum gagvart sko pappa og mömmu sko, já. Mamma og mjúk og pappa og harður, en ég líti dag og þakkar alltaf báðum fyrir, já, en þú veist þegar pappi var látum að hafa fyrir því þá já, bara sé hvað það hafi gert fyrir mitt líf sko, sem hann vissi á þeim tíma já, já, við vitum þetta alveg já, hvaða nýja trú venjaða hegðun fyrir bætt líf þitt hvað mest undurfærnur jókað já, já. Það eiginlega bara, já venja og ég já, það hefur bætt líf mitt hvað mest undarfærin ár. Tekurðu... Undarfarið ár, ég já, það er undarbra ár. Undarfarið ár, ok. Tekurðu þá, ertu, hversu oft ertu í jógatlunum? Nei, ég, sko meira, ég náttúrulega, þú veist, var mjög mikið á síðast ári, já. En ég núna svona, kannski einu sinni tvisverju viku, en það er aðlega bara að gefa mig tíma til í hugleyslinni, sko. Já, já. Að, hérna, já, það er svona, og venja líka svona, ég var svolítið fljóta að fara upp á nef mér, sko. Mm-hmm. Ég hef svolítið svona náða að íta því frá, frekar mm-hmm. bara hlusta meira og viðst, ég geti verið bara inn í mér, er þetta grínast sko. Mm-hmm. svo er ég bara þannig að hérna, já það hefur bætt mig þannig að byrja staðið fyrir að koma þín að skoðun eða segja eitthvað eða já, eða bara segja ég geta að segja, hvað kjafta þetta bara aumingiska, bara áfram eða bara, já, ég heyr alls út að segja viðst, já, bara áfram þú, viðst, ég get alveg verið þarna sko. Já, já. En ég líka, jú, og venja, kannski venja og hegðun, bara ég svolítið svona ég, þó ég segi sjálfur, ég mjög góð að síja frá svona kjaftaði, sko mm-hmm. viðst, þannig að ég mist já ég hef unni markvist í því að bæta mig sem mannesku og hegðun er hluta því ég hef hagað mér ekki illa skilur mm-hmm. en ég hef með mikið skap Mm-hmm. í mjög skapstór og það, mér finnst ég sjálf hafa náð því bara algjörlega hérna já, bara frá sko. Mm-hmm. það er bara fer á annað stað sko. Ég bara hugsa svona af hverju eru viðbröðum í þessi skilur mm-hmm. ég fór frekar að skoða mig sjálfa sko, af hverju er þessi sterku viðbröð í þessu mm-hmm. er þetta eitthvað sem skipti máli mm-hmm. viðst meiri kannski greining að vinna í þeim hugsunum sem kom upp hjá mér skilur mm-hmm. og viðbrögðunum og val um hvernig ég ætla þá að svara þessu mm-hmm. og gemmi tíma í staðin mm-hmm. Vist, ég frekar fann að hugsa hlutina aðeins lengur jafnvel yfir sólaring áður í staðin verið að fara eitthvað og búm, en ég hef gert það þá fer ég líka bara, ég brást og rátt við, mm-hmm. bara pista aðsökunar mm-hmm. og já, vera pínu hérna auðmjúkari, ég mani mig meira þá undanfarin ár og að segja fólki að mér ég elski það sko mm-hmm. ég gat það ekki Nei. Það er erfitt að þróa það þá eða? Það var átök já. Að því ég er mjög lokuð sko mm. og hefur verið og hérna það var svolítið svona bara dílbreyka líka sko Mm-hmm. að segja það bara upp að fyrir utan að segja við maka sinn skilur þá mm-hmm. er bara sagt við vinkunum mínar og vini og skilur mm-hmm. þannig að þetta er svona líka svo talar að læra einu að sjálfa sig sko mm-hmm. ekki bara góður hljóðan en þetta líka mm-hmm. veist, hvað er að hérna sem við kalla oft skuggalið hennar eitthvað sem er ekki með öðvitaðar og, mm-hmm. og eins og þú sko ekkit svona þetta er bara eitthvað sem er með öðvitaðar mm-hmm. og getur þá gripið í ef það er að þú veist
vera forvitunum, það að koma eitthvað upp innan ég skapstóri eða eitthvað leis, eða af hverju var þetta koma upp og hvernig þessi viðbröðum mér og hvernig tengist tilfengum á mér og að þá annað hvort geta greifið inn í eða nota sem einhvers konar vopn þú þarft að halda í eitthvað sem gott, skilur mig ég held að sé ég held að sé mjög góður eiginleiki að taka eftir því sko að því maður hafa allir einhverja takmarkanir já, og... ég meina það engin fullkomi svo langt, að það svo langt frá því sko en að hafa þor og hugur ekki það að fara og skoða sjálfa sig sko, því þetta alltaf bara hvaða við þor að ætla ég að velja mér Vist, hvernig ætla ég að takast á við þetta Vist, af hverju vist, þetta er ómöld og þetta er ómöld og þetta er ómöld og þetta er ómöld ok, hvað er að gerast hjá þér ef allt umhverju er ræðilegt skilur við þá er man alltaf það er ekki þetta sem við erum að Vist, eins og bara í mínu starfi lögreglumenn tala mikið launin skilur ég vissi nákvæmlega hvað ég var að fara út í því voru lögguna hver launin voru sko og ég held í grunin að vitið að flestir sem sækja starfið og mann segir líka bara, veistu hvað það fáið laun skilur en samt þetta alltaf mikið topic sko við svo lélega launum sko ég segi, er það í raun vandamálið er það stóra á málið ég finn ég bara velti þessu upp sko, ég held ekki sko nei, það var eitthvað meira við sjálfmang sem að sko já, var frekar bara, herðu, fyrir maður sérna inn hvað er að gerast? Ertu ekki sáttur í starfinu, viltu breyta til skilur, er eitthvað sem að já, er eitthvað annað að gera sko en svo erum við náttúrulega bara með svona við getum með leiðtóti góðs og íl sko þú veist, bara í umræðinni sko þannig að þú veist, ef eitthvað er sem er sterkur og fer að tala um launin og þá bara glepi aðrir það upp, já, þetta er hræðileg laun og, já, veist. Það eru svona áhrif miklir einslíkar sem getur smita út já, þessu, sko. Já, og svo er bara menningin okkar líka skilur sem er rótgróin og já, sem þyrfti að ráðast í frá grunni sko algjörlega þessi er alltaf töf sko ímyndaði að vera ekki hægt að dæma þig og gæti það frá einni skoðun sem gæti eru túlku sem óvinsæl hver var þessu óvinsæl skoðun? Ég held að sé mjög vand með farið fyrir mig sem ríkisstarfsmanna að segja eitthvað þarna, sko. Þannig að það geti verið tekið hérna. Auðvitað erum við bara mannleg í þessu starfi en það er ekki gerðu greinamunur því ef ég hef eitthvað skoðunar þessu Nei. Þannig að ég geti ekki sagt Nei. Ég er fullt sem ég langar að segja Já. En hérna já, bara óvinsælega skoðun ég geti alveg sagt svona, kannski svona í áttina því er að ég vildi óska þess að hérna pólitíkin og þeir sem er að sinna eru í þessu að hérna taka ákvarðanar myndu í alvörin svona að hafa raun áhuga á grunnstofunum sko þá er ekkert að tala bara um lögreglu bara heilbrigðiskerfið og annað skilur veist, að það mist allir vera að setja eitthvað verkefna hópa og eitthvað annað skilur en svo gerist ekki neitt sko veist hvert er verkefni, við erum 360.000 sko, þetta er ekki stór verkefni viljum við alvörinu breyta þessu þannig að meira svo að setja eitthvað smá á stað og sagt sína skoðun og vill gera eitthvað ákveð en já, sem er ekkert fyllt í eftir já, svo kannski setja eitthvað verkefnihópur og hver er skila verkefnihópur og hver gerir svo, eða og hvena skila verkefnihópurinn, skilur þetta snýst bara um að taka þessa ákvörun við ætlum að fara þangað veist, mér finnst skorta sín raunverulega sín í samtali við þá sem er að vinna vinnuna sem eru að vinna vinnuna bara í aðranda kostninga núna við þurfum bara nánast að sitjum stjórnmálum til að koma og kíkja á okkur sko og tala við og ég segi bara ég þyrir ekki að tala við mig ég sko tali við vaktinnar skilu tali við fólki sem er úti á feltinu sko þetta er bara já þannig að ég bara pólitík er ekki fyrir mig sko við stund ekki Já, ég er ekki sátt við það. Nei, líka einmitt þetta að verja orku í það að heyra í fólkinu sem er í málunum, sko. Já, bara sinna þeim, sko, sannarlega bara fyrstu hendi. Sko. Já, já, bara fyrstu hendi. Veist, þeir sem eru að sko fara í heimilsofbeldi og rannsaka heimilsofbeldi, tali við þau, ekki tala við sérfræðingana sérfræðingana veist, og fá svo annað sérfræði álit, skilur við. Hvernig er best að vinna þetta? Hverju þarf að breyta til að ná árangri spurði þetta fólk ég er alveg skoðunar á því en ég myndi alltaf vilja að lögreglu mennirni sem eru í þessu dagstaglega kynferðisbrotum heimilisofbeldi þeir bara
fái bara áheyrn skilu. Mhm. Þau geta allir að fá hana. Þeir bara vera, þú veist að það bara það fá áheyrnina sko. Ég myndi líka bara hvað er að fá miklu upplýsingar um það. Já. Þar eru upplýsingarnar. Mm-hmm. Og sannlega hjá þeim sem verða fyrir þessu skilu. Já, já. Bara, þú veist, allan daginn. Myndi vilja sjást það, þú veist, ef það ætti að setja eitthvað svona, það fólki sem á að tala við. Mhm. Og mér stæl magna að sé bara erfitt að fá þau í aðrandu kostninga meira sér, sko. Já, mér stæl pínu, ég bara held að það væri bara, já, allan að það er kannski óvinsælt að því manni nú þetta í, veist, á þessu stað, en ég þoli það alveg og þá bara, og svo getur menn tjá sig það hvort að við fórum að Facebook eða ekki skilu, mér stæl bara ekki skipta neinu máli skilu, þetta ekki stóra máli hjá lögreglun og söðunni sem skilu. Mhm. Bara hjá lögreglun almennt hvort við séum að Facebookin eða ekki, sko. Mm-hmm. Það miklu stærri málflokka sem við þurfum að hérna fá áheyrn og umræðu um heldur en að hérna ræða það, sko. Þetta hver er að ræða það í dag? Engin. Nei, nei. Þetta er skil. Þetta er mjög líka sko, eins og þetta með lögreglun og Facebook, hvað að gefa mikil orka í eitthvað sem skiptir rauninu ekki máli, sko. Ekki neinu. Staðan fyrir hægt að vera tíma í eitthvað sem skiptir tölvöld mér. Já, já. Vist, og bara almennt í okkar störfum, sko. Ég er vist, bara mjög heppin með yfirmann og lörgstjórinn. Ég ítreka boðið og hinn á þessu fyndi og ég legg bara mat á það. Herðu, í tíma mínu betur varðið að önnu verkefni skilur að sína fólkinu og vera til staðar. Og þar ég vist, að því við erum tvö að trúbóðið á fundin, get ég setið hjá. Þið bara segir mig frá það sem var. Vist, að því að þetta er dýr tími, skilur. Og mér finnst bara valjúið eða virðið í því að reyna auðvitað þarf ég að taka einhverja fundi og svona skilur mm-hmm. og marga vilji vera á skilur aðra vilji hefði engan áhuga að sita sko virðið finnst mér að vera reyna að vera sem mest til staða fyrir fólki mm-hmm. en ég næði því ekki teltur skilur því að þetta er svolítið mikið af fólki sko mm-hmm. en þá allan að koma því á millilagi að það sé viðst, að vera til staðar og vera með rétt viðhorf í starfinu, eru hérna, þá getur við allt, sko. Mm-hmm. Algjörlega. Síðast spurningin. Jú mættir einungis koma einu skilabóði á framfara út liðið til annar einslinga. Hver var þessu skilabóð? Bara að hafa gaman, þora, vera hugrakkur. Bara vera hugrakk. Mm-hmm. Vist? Ekki hugsa hlutin of mikið Vist, ég að fara að byrja því sko. Mm-hmm. Já, ég held að sé bara það bara hérna já, njóta lífsins, hafi gaman velji ykkur eitthvað sem skemmtilegt og ætla að sé ekki líka þrátt fyrir að sé erfitt að vera hugra okkur að það sé samblanda milli því og að sé gaman jú en það sem að kannski líka, jú vist, að hérna að vera samt þrautsegur skilur, mm-hmm. veist, að því að hérna lífi alls konar mm-hmm. þannig að ekki veist, að taka áskorunar það bara eins og ég að koma hingað mm-hmm. það bara gerir eitthvað fyrir mig skilur ég veit mm-hmm. bara þraut, ég veist, ég búin að koma mér ákveðin stað í sko, ég hef aldrei vilja þetta ég veit ekki athygli og eitthvað svona en maður það líka stundum að hugsa starra skilur mm-hmm. hvað er það sem að hérna, kannski get ég náði ykkur komið eitthvað skilabóð með framfærið mm-hmm. en bara þraut segja en njóta þraut segja en njóta já. Ekki vera á harðu við því samt sko þú getur verið þraut segjur að því þú bara tekst á við verkefni sem að og veluði kannski verkefni sem að viðst, já, þetta er áskorun, ég ætla að velja hana mm-hmm. þraut segjur, skilur, þetta er bara viðst, að, hérna, bara lífi hrýnur ekki við ykkur eina erfiða lífsreinslu sko Algjörlega, ég held að sé skilur þraut séðan, ef maður byrja efla hana þá undirbyrðu okkur undir baróttuna sem lífið að því að lífið bara getur verið fólk erfitt, sko mm-hmm. ef maður byggir þetta upp hægt og býtandi og samkarinn að banka sem við tölum svo sem á hann mm-hmm. að þá verður við með frekari líka auðlindir til að taka stáfið þegar eitthvað gerist, ég segi þegar því að það er alltaf, þú veist eins og maður segir oft, við erum lífið fullt af áskorunum og áhættum og hérna vombriði, mm-hmm. hjálpaleysi Já. Við erum öll að eldast, fólk í kringum okkur öll deils, mm-hmm. eldast, það verður haug og heilsuna okkar og loks munum við degi, þannig að lífið er bara krefjandi, sko. Mm-hmm. Þannig held ég að eins og þú hittir naglum höfuð það með að ef það er einhver einn deginleiki sem er ákjörsvöld að hafa í lífinu, þá er það að þrjótt sér. Ég bara, og að hafa byrja ræðana strax
við börn skilur af, bara akkur að ég gera þetta eða akkur þetta svona eða hins einn það bara svona að því það mun styrkja því skilur þetta bara mamma ég þarf alltaf að labba sjálfa á æfingu já og labba líka heim skilur það bara hörð en það brjála vör það bara hér klæðið bara veist, þetta bara einföld atri í staðan fyrir við erum það allir að skutla og allir að gera þetta veist, mér þetta bara hey afstað algjörlega en ég held að hérna búið reyndislega að fá að tala við já, takk fyrir mig takk fyrir að gefa tíma til að koma og hérna haltu áfram með þeim krafti og manneski sem þú eru að geyma og ég bara takk til að fylgjast áfram með þér já, takk fyrir söguleis takk fyrir að gera betri stað